Uyinkosi yamakhosi, uphakeme. Baba, wena wedwa ungcwele, wethembekile Jesu. Nguwe izolo, nguwena namuhla, nguwena phakade. Phakama njalo, Nkosi yezulu. Father, we are praying now for a revelation of our calling in the mighty name of Jesus. We are praying now that you reveal unto us the purpose of being on earth in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Father, we want to know our assignment in the mighty name of Jesus. We pray for a revelation unto our lives, O God. Reveal unto us who we are in the spirit in the mighty name of Jesus. Reveal, O God, unto us who we are in the spirit. Father, we pray for a revelation of our purpose, of our calling, the assignment in the mighty name of Jesus. Baba, njengalokho wakhuluma noJeremiya, siyathandaza, uNkulunkulu wethu ongcwele, khuluma nathi namhlanje, usitshele, usazise esiyikho owasilethela khona emhlabeni ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Baba, siyathandaza, sivezele lokho owathi ungakasibumbi wasihlelela khona saba yikho, impela siyikho ngegama likaJesu. Siyathandaza, akunakushintsha. Baba wethu ongcwele, ekuseni sambulele esiyikho ezweni likamoya. Phakama njalo, Nkosi yezulu nomhlaba. Phakama njalo, dwala lensindiso yethu. In the mighty name of Jesus Christ we have prayed. Thank you, Jesus. Isiqalo nesiphetho, Baba, sikunika lonke udumo. Ungcwele wena wedwa, uyinkosi ephakemeyo ukuze kube phakade. Baba, siyathandaza egameni likaJesu. Father, we pray that you extend our spiritual capacity in the mighty name of Jesus, our spiritual capacity of understanding your word in the mighty name of Jesus, our spiritual capacity of understanding your will in the mighty name of Jesus. Father, extend our spiritual capacity in the name of Jesus. Extend unto us, O God, our spiritual capacity in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Father, we pray in Jesus' name. Extend our spiritual capacity so that we may be able to hold the things of the Spirit in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Lord, extend our spiritual capacity in the mighty name of Jesus. We are extending our territories in faith in the mighty name of Jesus. Therefore, extend our spiritual capacity, the mind, the heart, and everything in our body. Extend our spiritual capacity in the mighty name of Jesus Christ. We have prayed. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Bathandekayo, ngingakahlali phansi, ngiyacela ukukhuluma lento. Bantu abasha, ngicela ningibheke. Ngicela nisiphathe kahle. Hallelujah. Uma ungumntwana, iba ngumntwana. It's a pity ukuthi ujombe. Hallelujah. There are consequences, serious consequences ozobhekana nawo ngenxa yokuthi wena uqale wamdala, awukazi ube ngumntwana. So kulesi sikhathi from uzelwe umncane, iba ngumntwana. Siyeza isikhathi sokuba mdala. Yabona, noma ngimdala, ngifisa ngathi ngabe ngiyarivesa nami, ngiyocela imali nami, ngisupportwe. So please, as I tell you.